Pamiarsa, Griya Lanang Dawan Padang Sambian ngamargiang upacara nyambutin metatah miwah pawiwahan sane karemba saking pasraman Bakti Marga. Manut sulinggih Ida Ratu Resi Agung Begawan Dharma Putra Adnyana, sane sapisanan pinaka penasihat Paguyuban Bakti Marga, upacara puniki kamargiang sangkaning rauh saking pangaptin krama antuk nglaksanayang upacara manusa yadnya. Upacara manusa yadnya pinaka upacara sane kamargiang kadasarin antuk manah suci ring nirmala, sane matetujon antuk kawentenang pameliharaan, pendidikan, miwah panyucian ring spiritual majeng sane madue angga, ngawit saking mobot ngantos matilar. Sajeroning parikrama maagama sane kalaksanayang puniki, kaaptiang salanturnyane sida kalaksanayang malih ring griya. Napi malih ritepengan sakadi mangkin krama sane meneng ring perumahan, antuk lahan sane nenten jimbar tur sederhana, sida nglaksanayang upacara manusa yadnya ring griya. Parikrama sane kamargiang ring Griya Agung Dawan Padang Sambian nemonin tanggal 3 Juli, warsa 2020, inggih puniki ngawit saking Sudi Wadani, kalanturang antuk upacara ngangkid, metatah, nelu bulanin, miwah pawiwahan ring griya tur karemba olih pasraman Bakti Marga. Mawinan sakadi kauningin, pasraman janten sida kaanggen genah sajeroning nglaksanayang parikrama sosial budaya. Dilaksanakan oleh Pasraman Bakti Marga. Karena memang fungsinya pasraman adalah untuk kegiatan sosial, menyangkut budaya dan agama, menyangkut istilahnya kepada membantu umat dana punia yang sudah dijalankan. Mudah-mudahan dengan pelaksanaan seperti ini akan memberikan motivasi atau memberikan pencerahan kepada masyarakat. Mari kita manfaatkan griya sesuai dengan fungsinya untuk melaksanakan upacara apapun bentuknya, yang penting dapat meringankan beban masyarakat. Intinya seperti itu. Samian dudonan upacara manusa yadnya mawit saking mapetik kamiletin olih limang diri, pawiwahan adiri, raris upacara nyejek kamiletin olih petang diri, saha upacara metatah kamiletin olih limang diri. Untuk yang melaksanakan upayanya ini ada bermacam-macam, ada yang nyambutin istilahnya 3 bulan, ada mepetik itu potong rambut, itu jumlahnya lima orang, terus ada yang pawiwahan, kawin, cuma satu orang aja, yang itu udah yang masuk Hindu, terus ada yang nyejek, itu intinya penyek. Sudah itu ada yang metatah. Ya, metatah itu juga lima orang, itu udah proses melenyapkan sad ripu yang ada pada diri kita. Mudah-mudahan dengan itu dia sadar bahwa dia harus melakukan yang terbaik dalam rangka menjalani kehidupan di Indonesia ini. Ngeninin indik panglimbak pandemi nuju tatanan Bali era baru, Ida Ratu Resi Agung Bagawan Dharma Putra Adnyana taler nureksain, anut saking ajahan agama Hindu janten kaanggen galah mulat sarira, tur ngabecikang manah angga sarira antuk maparilaksana sane patut. Sajeroning kawentenan baya sane karepin i manusa, janten sampun kajangkepin antuk wesana sane becik. Kaaptiang malarapan kawentenan gering ageng covid-19, krama Hindu sida nincapang rasa eling tur mawali anutin tatanan new normal. Hendra, Bali TV.